Seekor sapi terkejut saat menemukan anak anjing sedang minum susu dari embernya. Sapi itu mendekat dengan penasaran, mengamati anak anjing yang menikmati susu dengan penuh semangat. Alih-alih marah, sapi itu hanya melihat dengan tenang, membiarkan anak anjing itu melanjutkan. Momen ini menunjukkan kehangatan dan toleransi antara dua hewan yang berbeda. Jika kamu pencinta hewan, harus subscribe agar tidak ketinggalan cerita menarik setiap harinya.